aussi ce sont les petits maris trop bons, ligotés à la maison par des dragons en jupon, ligotés à la maison par des dragons en jupon. À force d'écrire et de réfléchir, je me suis dit un jour que les plus beaux vers de la langue française n'étaient pas forcément cette Ariane, ma sœur, de quel amour blessé, vous mourûtes au bord où vous fûtes laissés. Qu'on trouve dans n'importe quelle gare des Richard et que vous avez appris à l'école. D'ailleurs, en poésie, l'imparfait du subjonctif ne s'emploie pas. Pour moi, la plus belle poésie ne se trouve pas sous la plume des poètes, mais dans la bouche des gens simples. Par exemple, quand cette brave femme écrit à la sécurité sociale ceci, « Monsieur, j'élève mon enfant au sein sans pouvoir joindre les deux bouts. » Vous avez ri, méchamment, qui est là. Et c'est bien votre droit, bien que ce soit un drame aussi grave que Ariane, ma sœur. Les poètes ont tort de se fatiguer. Ils n'ont qu'à recueillir cette poésie toute faite. Elle est plus belle que tout ce qu'ils peuvent fabriquer eux-mêmes. Fort de cette conviction, je suis parti à la recherche de cette poésie naturelle et involontaire, et voici ce que j'ai niché dans des lettres authentiques d'une garde-barrière. Confidence de la garde-barrière, passage à niveau de Jolimetz, jeudi. Je prends ma plume pour te dire tout de suite le truc pour faire prendre les sangsues. Dis-le à ton ami qu'il fasse tout juste exactement comme je te l'explique, car si ces sangsues, elles n'ont pas prise, c'est pas bon signe. J'en ai déjà mis beaucoup de sangsues, je sais les faire sucer, demande à ton frère Paul qui hurlait à la mort, le poulichon toujours plein de bronchite. Le pauvre petiot, j'étais obligé de lui dire que c'était rien que des limaces pour adoucir les gerçures sur sa peau. Mais ça ne prenait plus. Quand les sangsues prenaient tellement qu'il hurlait à se débrailler la gorge. Il faut qu'il nettoie bien la place, ton ami, avec du savon de Marseille, et pas du parfumé. Et ensuite, bien laver à nouveau cette place avec de la bière. Ensuite, qu'ils mettent les petites bêtes toutes trempées dans un verre de bière. Elles vont se dresser au-dessus du verre comme de petits serpents, car elles sont saoules. Ensuite, les mettre. Elles prendront bien sûr, car elles sont méchantes. C'est comme les gens qui ont le vin mauvais. Attention, car elles s'attaqueraient aussi bien aux mains qui les touchent et tirailler dessus ses doigts comme sur des bâtons de réglisse. Et c'est dur à décoller. Essaye un peu. On peut aussi mettre de la crème fraîche à l'endroit voulu pour les rendre gourmandes. Mais cela, je ne l'ai pas fait. Je l'ai fait à maman avec de la bière. Et toi, tu lui essuyais le sang qui coulait avec de la ouate. Ça lui les faisait bien plaisir, pauvre vieille. Ah, elle doit être bien surprise, la mémé au ciel, de te voir comme tu as grandi quand je pense que tu as de la barbe alors que tu avais tes beaux cheveux longs, blonds, bouclés. Quand on voit les filles de maintenant qui ont des tignasses comme des balais de pâques de riz, toute cette jeunesse, c'est dépravé. Et ça se prend pour du génie, des roulures, des raclures. C'est ce que c'est, des chiennes qui se mettent sur le dos quand on leur chatouille le ventre avec une plume. Rien que des chatouilles, toutes des sangsues, toutes des sangsues. Ah, dites-moi, si les petites goulues se sont bien régalées avec mon truc, et si ton ami, il en échappe. Cela est authentique, c'est pas moi qui l'ai inventé. Cela s'appelle un ready-made, qui consiste à donner le statut d'œuvre d'art au rebut de la société. C'est un art des poubelles. Ceci vous rappellera Duchamp exposant une pissotière qu'il a tout simplement signé de son nom. L'émigré. Pas de travail, pas de patrie, pas de famille. Vive Pétrin. La fessée. Pampan. Tutu, trou de balle. Le pouvoir. Je pue, tu pues, il pue, vous pute. Le pouvoir pue la pute. Quelques hommages
à Victor Hugo. La légende des siècles. Et Dieu, fort dépité de ce qu'il vit sur terre, d'une voix de tonnerre, tout d'un coup s'écria « Coupez-moi Sahara !» Et ce fut un désert. La réalité du Père éternel. Mon Père, ce zéro au sourire si doux, suivi de moi, moutard qu'il aimait comme un fou, m'abandonna très jeune sur le bord de la route pour suivre les beaux yeux d'une femme au sein nu. Le coup frappa si fort que l'avenir s'effondra et que le bonheur en tomba sur le derrière. Donne-lui tout de même un au revoir, dit ma mère. La cruche à Monsieur Jean. Elle avait tout près de son embouchure un petit estuaire d'herbes tendres. Un jour, quelques diables me poussant, je tondis de ce pré la largeur de ma langue. Quel âne, manger l'herbe d'autrui, quel crime abominable, surtout lorsqu'on juge votre âge respectable. D'expier mon forfait, on me le fit savoir. Sus à l'imposteur, à mort le misérable. Trop va à la fontaine comme un nunuche que, pour une petite fredaine, on en sort cruche. Bose endormi. Et son rut accompli, le taureau ruminait, ouvrant l'œil à demi, après le débandage, à la vache avachie qui avait pu semer cette tarte d'épinards dans le champ des herbages. Un frais parfum sortait des touffes d'asphodèle. Et maintenant, toujours en hommage à tous ces poètes, une pensée pour Arthur Rimbaud. Le dormeur du Val, mais du Val en un seul mot, comme Durand ou Dupont. Il n'avait pas les Rimbaud, l'ouvrier du Val, ni bonne haleine à travailler dans son usine à Beaurain dans l'air. 8 heures dans la mécanique vous vide comme une pile électrique. Les ouvriers, comme les Vondères, s'usent beaucoup quand on s'en sert. Alors Duval dort, il dort paisible comme ferait un enfant bouche ouverte, tête nue au milieu de ses draps blancs, rêvant au cresson bleu des fesses de la crémière et leurs trous de verdure où passe une rivière. Elles étaient girondes jusqu'à l'estuaire. Duval dort, sans ronflement, les pieds en éventail. Quand, au matin, le réveil lui plante ses aiguilles dans le flanc, dans la stridence qui fait mal. Il porte les mains à ses hanches et se rendort béatement bercé par le ruisseau du Val. Duval rêvait que c'était dimanche. Il a 2 croix rouges sur sa fiche d'avancement. Tragicomédie, sociale et politique. Petit poème de la vie ordinaire. Suivi de quelques ritournelles. À la fin de chaque mois, Germaine répète à son petit bout de zan: il n'y a plus que 100 francs pour vivre la semaine, s'il ne faut pas de médicaments. Alors le môme privé de Barnum suce son pouce gourmand, car à la place du chewing-gum, c'est ça qui lui sert d'agrément. Pour m'acheter de la barbe à papa, maman se barbe au boulot. Tant que papa se la gratte à en chercher dans les journaux. Par la fenêtre de ma mansarde, qu'a vu sur le mur du facteur, je regarde pousser sa rhubarbe en attendant les jours meilleurs. Est-ce que la vie est belle quand on a du travail? Fini d'être marteau quand la faim vous tenaille. Et que le froid vous pince à vous en faire ferraille. Et que le froid vous pince à vous en faire ferraille. Est-ce que la vie est belle quand on a du boulot? Est-ce que la vie est belle quand on a du travail? Nous voilà établis, puisqu'on est pour l'honneur. Demain tout sera beau, demain tout sera beau, demain tout sera beau. Quand on est gagne petit, du côté de Noisy-le-Grand, faut se passer l'appétit car on a peu d'argent. Ça a l'air de rien, ça a l'air de rien, ça a l'air de rien, mais c'est grave.